Dai! Porca putana. Dai, dai. Come ho sentito? Fra, ma ti sta appoggiando il pallone addosso! Oh, palla! Ma che sto?